gibi gözüken sırtlardan genellikle bölmelerin duvarları gider. İki sırta bir bıçak atıyoruz. Şu an bıçağımızı attıktan sonra çiçeklik tepe kısmından tutup kapağını kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir taneye zarar vermedik. Daha sonra her bir odacığın kenarları görüyorsunuz. Buralardan aşağıya doğru çekiyoruz bıçağımızla. Gördüğünüz gibi bunlar hep yumru kısımlara denk geliyor dıştan bakıldığında. Şimdi narımızı açıyoruz. Ortadaki kalan kısmı da